Cześć, pokażę Wam, jak zrobić bardzo fajne gwiazdeczki. Ja mam taką, o, biała jest. Mam także niebieską, o, i wiele innych naklejonych na opakowania od prezentów. A więc potrzebny nam będzie kartka jakaś, nożyczki i klej, ale klej niepotrzebny, za bardzo. Zależy, czy chcemy, żeby się mocno trzymało, czy nie. Ja już mam wycięto, a wy wytnijcie sobie paseczek. Może być cienki, gruby, ale łatwiej się robi cienki. A więc zaczynamy. Po związaniu tym wychodzi nam pięciokąt. No to widać. A więc ten paseczek będziemy wsuwać o tu, do tej kieszonki. Ale ja mam taki długi, więc zegnę go, aby się weszło na mocno i pewnie. O, trzyma się. Jeżeli chcemy mocniej, to sklejamy w środku tam. No i nie potrzebujemy. Ten paseczek robimy tak. O. Teraz robimy po skosie do góry. Teraz robimy po skosie w dół. O tak. Tu robimy ponownie z tej strony po skosie. I tutaj już dalej nie będziemy robić, tylko włożymy tutaj do kieszonki, która nam powstała. Więc wkładamy. Jeżeli Wam zostało dłuższe, to róbcie dalej, a jeżeli nie, to włóżcie już albo skróćcie. W tym miejscu właśnie możemy przykleić, żeby się trzymało. A więc teraz, aby wyszło nam prawdziwa gwiazdka, te rogi tutaj uginamy, wtedy wychodzi nam wypukłość robi. O, i mamy gwiazdkę. Jest. O. Moja jest troszkę inna, ponieważ wzięłam cieńszy papier. No i niezbyt równy. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Będzie także więcej filmików na temat różnych figurek z origami. Cześć! Pa!